Þannig nú þeir svo næst að Bjarni Herjússon kom undan af Grínlandi að fund Eiríks Jarls og tók Jarl við honum vel. Sagði Bjarni frá ferðum sínum, er hann hafði land sinn og þótti mannum hann verið hafa óforvitin, er hann hafði engi að segja af þeim landum og feng hann að við nokkuð amæli. Bjarni gyrðisk hirðmaður Jarls og fór út til Grínland som suverit eftir. Var nú mingir umrið landaletan. Leifri sonar Eiríks ráða og brattalli fór að fún Bjarna Herjússonar og kjöldi skimbat honum og reið til hans eitt svandir varu halvra fjörði tungur manna saman. Leifri bað fadur sín Eirík að hann mundi ein fjörð vera farinni. Eiríkur taldisk heldra undan. Hvensk það vera hlíkin í aldru og hvensk minna meha við vasi onluin var. Leifur kveðra hann innmund mestur í heil styra af þeim frændum. Og þeinda leit Eiríkri eftir Leifi og rýður heiman þar þeir eru að því búnir. Og var það skamd að fara til skipsins, dreipra hesturinn fundi, sær Eiríkur reið og fell hann af baki og leistisk fundra hans. Það meldi Eiríkur. Ekki mun mér ætlað að finna land fleiri en þeinti nú byggjum ver. Munum ver nú engi lengra fara aljar samt. Fór Eiríkur heim í brattalíð, en leifra reynskti skím svo kveilakr hans með honum, halvra fjörði tungur manna. Þar var súðmaður einn í ferð tungir heim. Nú mjungu þeir skip sínd og sigliðu í haf. Þar þeir varu búnir og fundu það að land fyrst þeir Bjarni fundu síðast. Þar sigla þeir að landi og kostuðu ankerum og skundu batti og fóru að land og sattar ekki gras. Jöklar miklir varu alltid yfir en sem ein heila veri alltil jöklan frá sjónum og syndisk þeim það land veri gæðalást. Það meldi leifr. Ekki ús nú það orðið þetta land sem Bjarna, að ver hafum ekki komið að landið. Nú minni gefa nafna landinu og kalla heilu land. Síðan fóru þeir til skýms. Eftir þetta sigla þeir í haf og fundu land annat, sigla einat landi og kasta ankerum, skjóða síðan bati og ganga að landið. Það land var slend og skogi vaxið, og sandar hvíndir víða þar sem þeir fóru og ósebrand. Það meldi leifr. Af kostum skal þessu landi nafni gefa og kalla markland. Fóru síðan ofan aftur til skím sem fljóðast. Nú sigla þeir þaðan í haflandjörðingsveður og varu undi tvánd yngur aðra þeir sa land og siglindu að landi og komu að eigu eini lað norðra af landinu og gengu þar og sask í góðu veðri og fundu þann að dag var að grassinu og var þeim það fyrir að þeir tóku handum sínum í dagina og brugðu í mún sér og þundusk ekki jafnastuðin kent af sem það var. Síðan fóru þeir til skím síns og siglindu í sunn það lað milli eujarinnar og nes þess norðri geng af landinu. Stimndu í vestri and fyrir nesinn. Þar var grunnsafi mingið að fjörru sjávar og stóð það umbiskip þeirra og var það land til sjávar sjávra skipinu. En þeim var svað mikil forvinni að fara til landsins, að þeir neyndu ekki þess að býða að sjór feli undir skip þeirra og grunnu til lands þar að ein felur vanni einu. En þegar sjór fel undir skip þeirra, þann tóku þeir batin og rörundu skimsins og flundu það umbi anna, síðan í vatnin og kostuðu þar angirum og báru að skimpi húnfann sinn og gyrðu þar búðir. Tóku þann ræð síðan að búask þar þann vetr og gyrðu þar hús mikil. Hvargi skorti þar langs í anni nei í vatninu og styrri langs en þeir hefði fyr sinn. Þar var svangúður landskostr að því þeim syndisk að þar mundi engi fínafra fúður þurfa að vetrum. Þar kvamu engi frosta að vetrum og lýnd reynudu þar grás. Meir var þar jafna dungri en að Grínlandi yfir Íslandi.
Sól hafði þar eigndarstað og dagmálastað skamdegi. En er þeir hafðu lúkið húsgjörð sinni, það ammeldi lifur við varunjöldi sín. Nú vil ég skipta landalíði varu í tvað staði og vil ég kanna landa landin. Og skal helmingr líns veru við skala heima, en annar helmingr skal kanna landið og fara eigi lengra en þeir komi heima til kveldi og skilisk eigi. Nú gjörðu þeir svá stund. Leif gjörði ymist að hann fór með þeim eður var heima að skala. Leif var mingil maður og sterkra, manna skaru líkastra að sjá, vindru maður og góðra hús maður ala hlundi. Að einhverju kveldi var það til tíðend að manns var vand af liði þeirra og var það týrgir súður maður. Leif kunnið við stóril. Því að Jörgir hafði lengi verið með þeim feðgu og elskat mjög leif í barneysku. Taldi leifur nú mjög að hindra faru náttum sínum og bjósk til ferðar að leta hans og 12 menn með honum. En er þeir varu skamt komnir frá skala, þann gekk Jörgir í mót þeim og var honum vel fagnan. Leifur fann það brand að fóstra hans var skapgóð. Hann var brattleitur og glásaugur, smáskýtlegur í anliti, lintil vexti og vesalegur, en íþróttamaður að alls konar hagleik. Það meldi Leifur til hans. Hví var þú svasinn, fóstri mín, og fraskila fornefdinu? Hann talaði það fyrst lengi af tjúnsku og skáld marga vega á honum og greiti sig, en þeir skildu ekki hvað hann sagði. Hann meldi það að norrýnu stund leið. Eng var gengin ekki miklu lengra, en þó kann ekki nokkur njúna með að segja. Eng vann vinvið og vinmer. Mun það sant, fóstri mín, hvað leir. Að vísu það sant, hvað hann. Þegar eng var þar fjundra, hvarki skorti vinvið. Þegar eng var þar fjundra, hvarki skorti vinvið nei vinmer. Nú svafu þeir af það nú, en morguninn meldi Leifur við hasteinda sína. Nú skal hafa tvennar sjúnslur fram og skal sín dag hvart lesa vinber eða hongva vinvið og fele margina svann það verði farmra til skips minns, og þetta var ráðstekinn. Svær sagt að eftirbatr þeirra var fylndra vinberjum. Nú var hongin farmra skipin og varar, Þaðum jungusk þeir og sigliðu brund. Og gaf Leifur nafni landinu eftir langostum og kalaði Vínland. Siglið nú síðan í haf og gaf þeim vel björi þar til þeir sá Grínland og fjál undir jöklum.